Sentru Saúde Entretenimentu Gleno, Munisípiu Ermera, durante tinan kotuk 2023, hahú husi fulan Janeiru to'o Dezembru, seidauk deteta kazu ruma kona-ba violasaun seksuál. Kinta-feira ne'e, iha Sentru Saúde Vera Cruz, Xefe Sentru Saúde Internamentu Gleno, Alcina Fernandes da Silva informa, durante tinan 2023, Sentru Saúde Ermera la deteta kazu violénsia seksuál ruma. Maibé iha tinan kotuk, deteta de'it kazu violénsia doméstika, ne'ebé rejistu ho númeru aas iha 45, inklui kazu abandona iha tolu. Ha'u bele dehan katak hahú husi Janeiru to'o Dezembru, 2023, ami seidauk deteta kazu violénsia seksuál. Iha liuliu ba, iha antes liu ba kotuk 2022 sira-nian, wainhira iha sira direta lori mai iha, VPU sira direta lori mai iha Praia. Será que ida-ne'e tanba la liuhusi parte saúde tanba kestaun? Primeiru tanba iha tempu ne'ebá Ermera tama parte PRADET nian. Maibé hahú husi fali Janeiru to'o agora ne'e ami seidauk iha kazu kona-ba violénsia seksuál. Ha'u hatete, ami alerta ba sira katak wainhira iha kazu sira, sira tenke refere mai ami pesoál saúde, maibé to'o agora ami seidauk iha kazu violénsia seksuál. Kazu ne'ebé rejistu saida? Tinan kotuk nian, ami kazu barak liu ne'e maka doméstika. Been-la'en sira baku malu. Seluk ne'e lae. Karik ho númeru hira? Ami totál se la sala ne'e iha 45. 45. I depois iha, deskulpa, iha mós kazu abandona ne'e tolu. Kazu abandona. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.